Al è stât presentât il prin calendari d'alarme dai carabinîrs in lenghe furlane. La iniziative e je nassude in colaborazion tra il Comant Legjon Carabinîrs Friûl Vignesie Julie, la Regjon e la Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Il furlan al è une da lis 10 lenghis che al è stât voltât il calendari 2023, insiemi a inglês, francês, spagnûl, todesc, portoghês, gjaponês, cinês, arab e sart. E je une braure di sâ presentâ chest calendari par furlan, al à comentât il gjenerâl Francesco Atzeni, comandant de Legjon Carabinîrs Friûl Vignesie Julie. Al è un moment straordenari di colaborazion cu lis istituzions regjonâls, parcè che o presentìn un dai simbui plui iconics de arme, che di un an in chel altri al à savût puartâ un messaç impuartant. Presint ae cerimonie il president dal Consei regjonâl Piero Mauro Zanin, il president de ARLeF Eros Cisilino e Francesco Tomada, president dal Fogolâr Furlan di Rome. O sintìn lis lôr peraulis. President, ce vuelial dî vê vuê il lunari dai carabinîrs par furlan? Un risultât impuartant che al dimostre il legan che al è tra i carabinîrs e il Friûl, la int dal Friûl, parcè a fevelin la stesse lenghe, une lenghe di lavôr, di impegno, di rapresentance, di serietât, e cuindi bisugne dî che al è veramentri un esempli di seguî, di integrazion e di valorizazion des lenghis. Al è un risultât estremamentri impuartant, i viodìn, eco, che al è apreçât di tanta int, ma soredut, eco, i vin viodût ancje che l'Arma e à investît ta cheste operazion, che e viôt, eco, la lenga furlana plenamentri tutelada, plenamentri ricognossuda. Un alc impuartant propit parcè che i viodìn che dal gjenerâl, eco, plui alt al carabinîr di stazion, dut al ven cjapât in massima considerazion par chel che al riguarda propit la nestra marilenga. E viodìn propit che la marilenga, che e je la cura dal teritori, e la cura dal teritori, che e je ancje l'ecologjia, a vegnin rispetadis ta chest moment, ta chê opera editoriâl chi, che e je veramentri un'icona nazionâl. Nus conti cemût ise nassude la idee di chest lunari par furlan? Brave, brave, sì, clâr, giustamentri tu âs dit lunari, si pues dî lunari, almanac, nol à nuie di lunari, ma disìn che la storie là dentri e je un pôc lunarie, parcè che te conte dal fiume, da la aghe, dai orsi, da la acuile, la acuile furlane che i vin ducj cuancj ta la nestre bandiere. Alore jê insiemi a Detalmo Mezzavilla, che al è un furlanat nât a Gradiscje, comandant, vicecomandant dai carabinieri, e in chê volte che si lasse viodi la presentazion dal calendari in talian, a un ciert moment i vin viodût che il comandant al à dite: a son nûf lenghis, l'otave e je la lenghe tradizionâl, la none al è il sardo. Jo e Mezzavilla, jo e Detalmo, cemût Detalmo, no je furlan. Alore lui di Gradiscje, jo furlanat, ormai vicin a Rome, i vin dite: va ben, comencìn. I vin cjapât Cisilino, la potenza di fuoco dei carabinieri ha fatto il resto. Ecco che allora oggi abbiamo e vuê vivìn une robe stupende. Come che disevi, i sin amants dal Friûl, parcè che nô i disìn, cuant che i jevi la matine, i cjavi il mont e il plan, une vôs mi dîs cidine: sta content, tu sês furlan.